Iti libro ti Mateo, Kapitulo 2. Versikulo 3. Dahito iti mabasa sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 3. Idi manggag daytoy ni Ari Herodes naglagaw kat ti amin at taga Jerusalem naglagaw damay. Kakapsat nagiti talo nga masisirin nga napan iti Judea wenno iti Jerusalem inda berberukan dayjay kuna ti Apo nga pagsinyalan abituan ti pannakaipasnay ti Ari dagiti ari. Kat nagito'y talo masisirin kalapsan. Napanday ti Judea, ipagturayan ni Ari Herodes. Kat injay tinakamuan ni Ari Herodes nga adda may pasnay nga Ari dagiti ari isu nga imay kinkuana di panaglagaw ni Ari Herodes. Bakit? Ako yung ari, mayroon palang may panganak na hari. Siya ti ari, iti nasyon ng Israel. Apay nga ibagayo nga adda pa'y dahil ari nga may pasnay, nga natungam siya. Isu nga imay kinkuana di panaglagaw na kapsa. Daytoy ti maysa kadagiti banat ang makita tayo iti pasama iti biyag ni Ari Herodes. Dayjay panaglagaw na ti panakangeg na nga adda may pasnay nga ari iti terebente asa kadubungan. Isunga dito yung versikulo 7 kunana, iti kasta ni Herodes, inayaban na, dagiti masisirin, iti nalimod, kat inamukod na kadakwada, anaimbag, ti tiyempo, ti panagpalang, ti bituan, Tibituan kalabsat isot pagsinyala. Nusadino nga lugar, di ba kay pasnayan ti Misias. Ngay sunay ito itirason kalabsat tinagayan na ti versikulo sukunana. Kat inbaon na ida sa dibitkehem akon kunana. In kayo kat damagan nyo anaimbag may papan tubig kat no masapunan yung to yambuyo kanya tatlo siya mapanak tumat agdayaw kinkuana. Tipan panunot ni Ari Herodes inpakita na ngati panunot na itiruar na imbag yung adang nga naglagaw ti panunot na ituloy. Adang nga manandalagan nga apay nga adda Misias nga ari na kitar ari na may pasna. Isu nga nagtimag kat nagsao kat kunana in kayo di Jerusalem kat kitaan nyo tibituan kat intong masagakan nyo
ang subli kayon tumanya, tas siya mapanag tumod ang dayaw kinkuana. Isunga dito yung versikulo 9 ko na at igi kalpasan ipan nakatimod da iti ari napandag at adto iti bituan ang nakita na ijay daya nga ang turturong iti masangwanan da aging da iti magagteng kat nagsardeng iti natuan iti yan tibig. Kakabsat, kingganayan, dito yan, nga sinurot dati bituin. At ejay nakita na, nagsardang tibituin, tibatog tibing, anak ay pasngayan na. At dito'y, versikulo 11 na kat ini siyempre da iti pala masarakan da tubig kat ni Maria na inana kat nagrukpap da nagdayaw da kinkuana kat dinuktan da dagiti rukpupit da indaton da kinkuana dagiti sagsagot da abalitok kin mera kin insinso. Kakabsat, kin ganayan, tisagot, nagtitalo ang masisirin, initimpo ang nabirukan na, no sa tino kayan, ipang nakaipasngayan na po tayong Jesus. Sinagutan da, tibalitok, sinagutan da iti mira, sinagutan da iti insinso, talo abanag kinsagot na kinkuana. Ngay suday ta, ti makipakita, ti makipanagnan, nga agda kadakwada kirik na ti ayat, nga hindi nakita da, ti anak nga iso na putay nga Isus. Agda insagot da nga nagtaod kadagiti puspuso na. Sumagyaman at mat kalapsat na ito'y nga panagparte ito'y numutibiyang kaya ano nga sagot yo nga inpaayo ito'y numutibiyang at amok na nukas ano tinagsak dagiti naganak kada Maria kinusi kastamad itiragsak ito'y numutibiyang dagito'y kasagot na inpayo kat mamatyak nga ti Diyos bendisyonan na kayo. Nung iti may sa kapanag kalapsa na narigat nga saan nga mawata dahil ito'y panaglagaw ni Ari Herodes. Kasi narinig niya na doon may panganak yung Mesias na hari ng mga hari. Doon naligalig mga kapatid. Kasi alam na siya ng hari doon sa Israel. Bakit? Mayroon pa yung hari. Kat da ito'y timbaga na kanakwada. Inton masarakan niyo at subli kayong tumanyak kay nagtumot ang dayaw kinkuana ngam tipan nakabalin ti Espiritu Santo nagsaog at nagtimog kadagit talunga masisirid na huwag kayong babalik kasi mayroon yung ibang iniisip si Ari Herodes na masama yung hari na napanganak dyan sa Jerusalem. Isuga nagiyat ang mga ari sa andan nga nagsudlay nagnadan ti sa bali nga dalan. Kat ti pagnagnada ti sa bali nga dalan, ditoy nga saan nga naduktaran mo sa dilo ti ayan, tinaipasnay nga ari
kay iso na po tayo kay Isos. Ngayon, kakabsat tinagayon, nagbilin nga Ari Herodes, nga manipon kita tawan ti Siro, maging gana ti Maysa, papatayon na amin. Dahil ito'y tibunga na, kakabsat tinagayon, ti panaglagaw ni Ari Herodes, ti panakangag na, ti panakaypasngay, ti Ari, dagiti ang Ari. Iti na ito'y matgaldaw, ay ayatan ang kapsat. No ti Diyos, at dakal, ti panagayat na kana tayo. No ti Diyos, at dakal, iti tarigagay na nga natayong natata. Kat umay kanatayo ti panatay sa rata. Anya nga rudmad, iti mabaling tayo nga isagot kinkwana. No dagiti talo ang masisirit ti panakaypasngay, ni Isos kat sinagutan da, kitalo nga ba nag-aknase, anya nga rudmay, kakabsat tinagayan, iti isagot nga putay nga Isos kada tayo nga tattao nga iso anangawat kinkwana. Iti libro, iti Kumuna at Tesalonika. Kastoy ti mabasa kakabsat tinagayan. Kumuna at Tesalonika, Kapitulo 5, versikulo 2 kunana. Intuno sa wenda, kital na kintalgan, ison tumatan ti ay, tadakwada ti kilaat ti panakadadal, akas ti panagpasikal ti panakasamak, ti pasiko, kat di danto makalis. No, itintad ti Diyos nga sinyal ti panakaypasnay ni Apo tayo nga Isus kat iso ti bitwen. Intumat kade no agsubli ni Apo tayo nga Isus ti tirabaw tinaga. Anyamat ti sinyal nga iso nga imbati na manipod ti paset ti nasantuan nga sulat. Kurana, inton sa wanda ti talna kintalgan, isun tumatan ti ayna. Ay ayatan ang kapsat, iti na ito ikaldaw. Sapay, tanong nag-iti talo ang masisirit, kat sinagutan na ida. Sinagutan na ida, kanang titalo at klase insagot na kinaputay nga Isos. Iti insagot mat na aputay nga Isos, kada tayo intun ang supli. Isu na di balikas at alunakin talgan. Kat isunton ti parang supli, ni aputay nga Isos, amangala dagiti ukwana. Isu nga ti versikulo 8 na. Ito muna, Tesalonika, Kapitulo 5, versikulo 8. Ngam no may papan ka na tayo, at agal daw, managparpentay kuma. Nga, ikapat tayo ti kabal, ti barukong, ti pamati, tinayat, tin kabal, iti ulo, iti inalama, ti pagnakaysalakan. Kakabsat, kinagayan. Ti tinunan niya po tayo nga Isus. Adda kuma kada tayo ti kabal. Adda kuma kada tayo ti pamati. Adda kuma kada tayo ti ayat. Adda kuma kada tayo ti nanama. Tapnon ti pannakaisarakan kakabsat. Inton manggag tayo na ibagada kital natin talgan. Isulday ta ti paragsudli ni Apo tayo nga Isus. Apaginasina. Ang buyo kakabsat, ang may isa nga istorya.
Ada may isa nga estudyante. Dahito yung estudyante. Ang dakin kuha na ikinasirin, hindi unag tibagalala. Kat, hindi madano ng graduation. Rumwart examination na. Expectaran na may sa akong laude. Ngam, iti rumwart resulta. Saan nga naibilang? Kada may sa na subject na saan nga nakagunood. Ijay panagbalin na akong laude. Kud daytoy ti pasama kakabsat. In mind, kinkwana ti panaglakaw. Nga nang dadal ti pangmati na. Nga dayjay pagarupan na ang mapasamak ang nagunod na kasmay sa kakunglaw de. Nga dadal kapo ta saan na ang nagunod. Kapuna ngay ti daytoy ngaldaw ay ayatan nakapsat. Tiga sasad tayumot na kuna ang mamati, kinaputa yung nga Isus. Asimigan, tintayo pa nakangag, ti panangibagada, kitalda, kintalgag, asinyal, ti panagsubli na puta yung nga Isus. Katsapal, takabayatan, tintayo pa nangururan, adda kumaka tayo ti kabal, pamati ayat tinamnama, may bapan ti man nakasarakan, kay suday to'y kakapsat, iti adda kada tayo, iti ayan ti bilag, tapnon magunod tayo, dayjay inkari ti Diyos, mapagyanan, dagiti ang anak na. Saan tayo kumang maupay? Damyaman nga banag, nakabayatan ti panagserbi tayo iti Diyos, ado dagiti pampanag ang mapasama, nga saan tayo mapagarupan, ngam isuda mat ti mapasama, kat isuda ti mangtinag, tin mangilisi kada tayo, ti panagtuloy, ti panagserbi, kapulaan, dagiti pampanag, ang maaramid ti mapasama, kabayatan, ti nasasaad, ti panagbiyan tayo. Kitaan niyo ni Ari Herodes, nangag na, ekspektaran na isu ti kanatuan, are nagitar-are, ngam apay, ngay dinapan nagitalo ang masisirin, nangag dagat kunada, na ipasngay ti are nagitar-are, isu nga imbay kinkwana ti panaglagaw, ni Ari Herodes, kat nadadal ti pambati na, nadadal ti panunot na, kat ijay inbilin na, na nagiti ang tawon ti siro kin maysa, masapol ang mapabatay na, tatlong awan ti agari, akas itinadamag na. Kastamat, nakapsat, dahil ito'y maysa mga estudyante makasama, nga ti pagarupan na kasdan, magunod na ti kinakunglaw din, ngam saan na ang nagunod, kat sapay kuma, kasaan na iso, di pakadadaulan, di pamati, na nalpas ng nanamuan, nudikat isutay ta, di karit na, kit di nga tuloy, taapay, ay ayatan akabsat, di lakat ka nagkunglaw ni, isut pakat nagan na, ngam no, saan na nagunod, saan kumamat ka isut pakat nagan na, isut kumakit di pakakaritan na, nga agtuloy kin agserbe, apay, ay ayatan akabsat, saan lang na nagiti kunglaw ni, nagiti mabalin, nga maaramat inusaran ti gobyerno, basta nakalwar ka ti examination at nagundaway mo, nga adaan amayter iti trabaho iti daytoy alubo. Isu nga iti daytoy ngaldaw, alayatan nakabsat, ti apo ti magbendisyon, iti sauna, kat saan tayo kumangaglaga, iti tiyempo amang tayo, dayjay malikas, atal na kintalgad,
nga sinyal apan nagsubli ni Apo tayo nga Jesus.